Ini dari ayam yang ngorok kemarin, berak hijau, ya atau berak kapur, di penanganan yang ketiga dengan menggunakan tetakrol. Tetakrol bawang putih, alhamdulillah udah lumayan sehat. Mohon maaf, beraknya udah nggak hijau lagi ya. Ini udah apa? Kayak ada coklatnya, berarti furnya udah keluar. Berarti kemarin sih kan makannya cuma pisang, terus hari keduanya udah berani saya kasih pur karena temboloknya udah nggak nyangkut kan. Nah di hari ketiga ini kita tadi kasih pagi sarapan sama pur lagi, udah aman. Ini murni ya dulur, hanya menggunakan tetakrol dan bawang putih saja. Mungkin untuk jamunya saya kemarin kasih jamu KM itu loh, ada kalau di toko Ren ada, ini jamu KM ya, murni bisa sembuh asalkan sabar ya. Ngorok, tapi ini sepertinya ngoroknya masih ada sedikit kurang gimana itu dari tenggorokannya. Nanti akan kita treatment terus. Ini di hari ketiga sudah mulai enakan. Duluan 3 hari, 2 hari, 1 hari, 2 hari kena penyakit. Ke hari ketiganya dia murni nggak mau berdiri, tembolok nggak turun sama sekali. Di hari keempat dia tembolok masih nggak turun, kita kasih tetakrol bawang putih pagi 2 dan bawang putih 1 siung, terus sorenya kasih tetakrol lagi 2 sama kasih jamu KM gitu. Kalau nggak ada bisa kasih kencur atau kunir, itu bisa, sama aja. Oke, yang penting di hari berikutnya juga sama. Terus ini hari ketiganya. Nah pasca sakit 1 hari, 2 hari, 3 harinya udah enakan. Kalau kayak gini diasingkan dulu ya bolo, jangan sampai didekatkan ke ayam lain dulu. Ini masih mungkin takutnya virusnya nanti masih ada dan bisa menyebar ke ayam-ayam kita yang lainnya. Wes itu enak, gampang bolo ayam ngorok. Pokoknya jangan sampai parah ya. Kalau udah lumayan parah, seharusnya kemarin sih saya harusnya di injek, tapi saya coba nggak main injek, tapi akhirnya sembuh juga. Oke, itu gejala aratan boleh ya, bisa sembuh. Oke, terima kasih. Lanjut part berikutnya kita pantau terus. Salam dari Bapak Guru.